Amigo tim se bavi širim spektrom djelatnosti vezanim za graditeljstvo i poduzetništvo. Naše neke osnovne djelatnosti su PVC stolarija, montaža i dobava, potom imamo bazene za obiteljske bazene, imamo ruki krovove i imamo sanacije, adaptacije i hidroizolacije. Prepoznatljivi smo po tome što smo na tržištu prisutni u svim segmentima, ajmo reći, običnog čovjeka, što običnom čovjeku zapravo najviše treba. Obzirom da smo tvrtka koja se bavi, kao što sam rekao, PVC stolarijom, hidroizolacijom, sanacijama, adaptacijama, građenjem i adaptacijom raznih objekata uz primjenu i fasadnih sistema, soboslikarskih radova, praktički pododopokrivačkih, krovopokrivačkih radova. Smatramo se kao tvrtka koja može danas u moderno i dinamično doba ugodovoljiti svakom profilu naših klijenata s kojima mislim da imamo dobar odnos i da su klijenti sa nama i zadovoljni.